Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит. Ақыҭанхамҩа программала аус зуа атәыла мрагыларатәи ахәҭа анаплакқәа ирҭааит аминистрра ахаҭарнакцәа. Москва имҩаԥысит зылшарақәа ԥку аҿарацәа ирзырхо амилаҭтә чемпионат жәларбжьаратәи аицлабра. Ашьыжь абҵарамза 11 рзы Женева иалагеит жәларбжьаратәи адискуссиақәа рзы 75-тәи араунд. Уахь ицаны иҟоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц напхгара зиҭо аделегациа. Аделегациа иалахәуп иара убасгьы аминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа, аусзуҩцәа Лаша Аҩӡба, Артур Гагулиа. Ҳҭыжьымҭаҿы ишиашоу ицо аефир ала ҳара ҳаҽимаҳдоит Женева иҟоу Олег Барцыц. Олег Мсасович, здравствуйте. Хотелось бы спросить, как сегодня стартовал международный форум «Женевские дискуссии». Можно ли пока говорить о конструктивном диалоге? Добрый вечер. Действительно, мы находимся в Женеве, в Palais des Nations, во Дворце наций ООН, в Женеве, Швейцарии. Сегодня, как вы совершенно справедливо заметили, стартовал 65-й раунд международных женевских дискуссий. Делегация Республики Абхазия вот в составе сотрудников Министерства иностранных дел принимает участие в этом формате. Наряду с делегацией Российской Федерации, Республики Южная Осетия и международных сопредседателей, представителей ООН, ОБСЕ и Европейского Союза. Сегодня первый день этого формата. Это двусторонние консультации, двусторонний формат, когда делегации, в частности наша делегация, делегация Республики Абхазия, встретилась и обсудила ряд положений с двумя группами сопредседателей, двумя группами участников международных женевских дискуссий. Первая группа, её работа посвящена вопросам безопасности в регионе, вопросам достижения юридически обязывающего соглашения о неприменении военной силы. Это главная цель женевских международных дискуссий по безопасности в Закавказье. И вторая группа, группа, которая обсуждает весь спектр, всё многообразие гуманитарных вопросов нашего взаимодействия, приграничного взаимодействия и гуманитарных, как я уже сказал, вопросов. Мы ещё раз подтвердили в ходе этих обсуждений и в первой, и во второй группе абхазская делегация подтвердила свою приверженность неукоснительному движению к достижению взаимного соглашения, юридически обязывающего соглашения о неприменении военной силы. Это тот тезис, от которого уже систематически на протяжении большого количества лет, не первый раунд, отказывается грузинская делегация. Абхазская делегация, наши юго-осетинские союзники и братья также требуют быть приверженными этим договорённостям, этому движению в направлении достижения такого соглашения. Завтра самый главный, основной день, будет так называемая основная глобальная дискуссия с участием и делегации Республики Абхазия, Российской Федерации, Республики Южная Осетия, Республики Грузия и также участников от тех структур, которые я назвал выше: ООН, ОБСЕ, Европейский Союз, и также будут представлены Соединённые Штаты Америки. Завтра сложный день, день очень динамичный. Накал дискуссий, градус этих дискуссий всегда довольно высок. И здесь делегация Республики Абхазия, как всегда, в партнерстве и союзничестве с Россией, с Южной Осетией, выступает единым фронтом. Главная наша цель — это добиться, чтобы Республика Грузия пошла на подписание юридически обязывающего документа о неприменении военной силы. У нас все аргументы уже известны. Состав нашей делегации — это сотрудники МИДа, которых вы назвали. Это довольно опытные сотрудники, которые участвуют в международных женевских дискуссиях не первый раз. Мы завтра также вместе с нашими коллегами, с высокими делегациями России и Южной Осетии. Я, кстати, хочу сказать, что делегацию Российской Федерации возглавляет в этот раз экс-замминистра иностранных дел и нынешний постпред России в ООН в Женеве Геннадий Михайлович Гатилов. В составе юго-осетинской делегации ее возглавляет постоянный участник Константин Карленович Кочиев. И мы вот с коллегами, конечно, завтра приведем свои аргументы в пользу нашей логики, нашего видения того, как следует развиваться женевскому формату. Мы достаточно принципиально сегодня обозначили свои позиции. Очень рассчитываем, что и среди грузинской делегации все-таки возобладает реалистичный подход. Они учтут те реалии, тот статус-кво, который сложился в регионе, и в конце концов осознают необходимость жить не мифами, не какими-то застаревшими фобиями, а следовать в духе времени, признавать реалии, которые сложились, и принимать прагматические решения. Это прежде всего в интересах народов, которые проживают в трех соседних странах: и в Республике Абхазия, и в Республике Южная Осетия, и в Республике Грузия. Республика Абхазия и Южная Осетия демонстрируют абсолютно оправданный, реалистичный, базирующийся на правовой и исторической нашей правде подход. Ждем того же и завтра в течение глобальной дискуссии при участии уже и грузинской делегации. Спасибо большое, Олег Мсасович, за столь подробный ответ. Ҳара ҳаҽимаҳдеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц, иара уажәы Женева имҩаԥысуа аиҿцәажәарақәа дрылахәуп. Ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Абҵарамза 11 рзы Аҟәа аԥсыжра зхаҭара шьақәыргылам аӡәы иааиртыз ахысра иахҟьаны хәҩык ахәрақәа роуны ареспубликатә хәышәтәырҭахь инагоуп. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. 2 рзы Гәыматәи амҩаду аҿы зхаҭара шьақәыргылам џьоукы ахысра иалагеит. Ажәтәи аминуҭқәа рзы иҟоу аинформациа ала, хәҩуаак ааха роуит, дара ареспубликатә хәышәтәырҭахь инагоуп. Аҭыԥ аҿы аус руеит азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Сегодня в 13:20 примерно по адресу город Сухум, улица Гумская, первый проезд, дом номер 6, во дворе дома при траурной миссии, значит, произошли выстрелы в направлении, значит, людей. Пятеро граждан Абхазии доставлены в республиканскую больницу. В настоящее время находятся в реанимационном отделении. Врачи оказывают всю необходимую медицинскую помощь. На сегодняшний день на месте происшествия работает оперативно-следственная группа. Прокуратурой города Сухум Организована работа по установлению всех обстоятельств произошедшего и организации, значит, осмотра места происшествия по факту произошедшего. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иҳанаҭо аинформациала, ахәрақәа зауз хәҩык рахьынтә аӡәы иҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩуп. Иахәҭоу ахирургиатә цхыраара рырҭоит, аҳақьымцәа рус нарыгӡоит. Находимся на территории республиканской больницы. После огнестрельных ранений доставлено в республиканскую больницу пять пациентов. Один из пациентов с огнестрельным проникающим ранением черепа, рана с повреждением головного мозга, значит, сагиттального синуса, находится на данный момент в операционной. Все необходимые мероприятия проводятся в полном объеме. Следующий пациент — это с огнестрельным сквозным ранением брюшной полости, с повреждением тонкого кишечника. Также на данный момент проводится оперативное вмешательство. Следующий пациент с огнестрельным ранением сквозным правой верхней конечности. На данный момент также проводится оперативное вмешательство. Пациент с огнестрельным ранением лицевого скелета и пациент с огнестрельным касательным ранением грудной клетки находится в отделении реанимации. Всем пациентам на данный момент проводятся необходимые медицинские мероприятия. Ситуация находится на контроле у президента Республики Абхазия Бадры Зурабовича Гунба. Иҟалаз ахҭыс азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аинформациа иҭоуп. Иара адҵа ҟаиҵеит Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа ауаҩшьра ҟазҵаз иаанкыларазы ауснагӡатәқәа еиҿкаазарц, аусҭҵаара алҵшәақәа оперативла изнаргаларц. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адҵа аҭоуп ахәцәа иахәҭоу амедицинатә цхыраара рыҭаразы. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Никарагуа Ахада Даниель Ортега 80 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит Ортега иԥсҭазаара зегьы хамеигӡарада иԥсадгьыл амаҵ ауреи уи аинтересқәа рыхьчареи ишазикыз. Бадра Гәынба иҳәеит Никарагуа Аԥсны аҳәынҭқарра хьыԥшымра азхазҵаз раԥхьатәи атәылақәа ишреиуаз. Аԥсны Ахада Даниель Ортегеи Никарагуа Ахада ихаҭыԥуаҩ иԥшәмаԥҳәыс Росарио Морильои насыԥ лаша рзеиӷьеишьеит атәыла ауааԥсыра аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Аԥсуа қыҭақәа рыҿиареи реиқәырхареи рзы азҵаарақәа ирлацәажәеит Бадра Гәынбеи астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аекспертцәеи. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ақыҭақәа рыда аԥсуа ихаҿреи икультуреи шузеиқәмырхо. Ақыҭақәа доуҳа мч ҳарҭоит, ҳатрадициақәа шьаҟас ирымоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аҵарауаа атәыла ахада еиуеиԥшым апроектқәа идыргалеит, урҭ рахьтә иҟоуп хара имгакәа зынагӡара алыршахогьы. Иӡбан ҳтәыла мрагылареи мраҭашәареи рраионқәа рзы ԥышәарак аҳасабала апроектқәа ҩба еиҿкаазарц. Алҵшәа бзиақәа аарышьҭыр, апроектқәа рҳәаақәа ырҭбаахоит. Ақыҭанхамҩа апрограммала аус зуа атәыла мрагыларатәи ахәҭа анаплакқәа ирҭааит аминистрра ахаҭарнакцәа. Дара игәарҭон апроектқәа рҭагылазаашьа. Агәаҭарақәа ирылахәын ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭаҿ. Кәахора адгьыл ҵакыраҿы анаплакҩы Елана Џьапуаԥҳаи уи илыдгылоу ауааи уажәааигәа еиҭарҳаит Аԥсны азы иҿыцу 10 000 шьапы амандарин сорт хкы Окицу. Аиҭаҳара иалагеит нанҳәа мзазы. Иуадаҩын ахаҵара ари амандарин ахкы адгьыл иаднакылоит ҳәа. Избанзар, ари аҩыза аԥышәа аӡәгьы имамызт ҳтәылаҿы. Иара егьырҭ амандарин ахкқәа раасҭа аԥыжәара злаго, аҽаҩра аҿыхра жәабран мзазы аҟынӡа инаӡарц ахьалшо ауп. Ацитрус хкы Окицу аҽаҩра шаанашьҭлак, уи азмырхакәа, еиҭа иҿыцу амандарин ахкы, зегь раасҭа ирласны ашәыр зҿало ҳәа иԥхьаӡо адунеиаҿ дашьҭаларц лгәы иҭоуп анаплакҩы Елана. Аҳәынҭқарра ацхыраара лынаҭар, лыгәҭақәа иреиуоуп еиуеиԥшым аҵиаа ахқәа реиҭаҳатә ааӡарҭа аиҿкаара. Сынтәа 10 000 цыра сентиабр азыҳәан иҟало асорт, селекциа Сацума, китайский сорт Сацума, селекция 16-го года, Ивасаки ахьӡуп. 10 000 цыра ааганы еиҭаҳҳаит, август мза азыҳәан еиҭаҳҳауан, аха анышә шамаз, агоршокқәа ишырҭагылоу иааҳгеит. 10 000 цыра еиҭаҳҳаит сынтәа, ԥшӡала, хәышықәса рышьҭахь аԥхьатәи аҽаҩра ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, ҵлак ушахылаԥшуа еиԥш, иахәҭоу ахылаԥшра ауҭар, ианаамҭоу ахәшә ақәуҭәар, ианаамҭоу акраҿауҵар, ибзианы уахылаԥшыр, 100, 120 килограмм унаҭоит ҵлак. Ианеиҭауҳалак ашьҭахь хәышықәса ашәҭ иаҿало амухыроуп. Ашәҭ иаҿало анамухлак, иара иаҳа амч аиуеит, иаҳа аҵла идуны иазҳауеит. Иара агротехнический нормақәа рыла усоуп ишыҟарҵо. Аҭыԥан убасгьы еиҭаҳауп аҵәа, аҳа, ашьхаражь, амандарина, абрикос уҳәа ашәырхқәа. Ижәбахьоума шәара Аԥсны абас еиԥш иҟоу авокадо иазҳауа? Ара ашьапқәа даара имаҷуп еиҭаҳауа, аха уеизгьы ашәыр аҿалахьеит, шьҭа иҿухыртә иҟоуп. Кәахора ақыҭа ашәыр знаало дгьылуп, уи хықәкыс иҟаҵаны, Сирхаҭ Капба иҩызцәеи иареи еидгыланы, адгьыл аанкыланы, ашәыр еиҭаҳаны ирымоуп. Ирацәоуп амандарина шьапы, уажәы афеихо аиҭаҳара иаҿуп. Уи алагьы аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭа ҭыԥлагьы еиқәнаршәеит. Аха ари аус аҿы ирзымхо атехника ауп. Абас хәыҷы-хәыҷла иҳалшо хәыҷы ала аҵара ҳаҿуп. Сынтәа еиҭаҳҳауеит афеихо. Уи ашьҭахь амандарин сентиабрски ҳәа изҿу убри еиҭаҳҳауеит. Сынтәа афеихо аиҭаҳара ҳаҿуп 3000-ки раара. Шьапы. Ашьапы, ааи. Насгьы амандарин 3000 раара еиҭаҳҳауеит сынтәа. Ус иуҳәозар, 10 000 цыра еиҭаҳҳахьеит. Уа мандариноуп, 3000, 4000 афеихоуп, вашингтоноуп, апельсиноуп, алимоноуп, абас хәыҷы-хәыҷла иҳалшо аус ҳуеит. Ҳтәы џьабаала атракторқәа ауп иҳамоу, ҳахьӡаӡом. Нас атракторқәа ҳрыԥхьоуп, ҳрыҳәоуп, ауаа инаамоуп, убри хәыҷык, урысшәала уҳәозар, задержка ҳамоуп, ҳахьӡаӡом зны-зынла. Атехника, даара иаҳҭахуп атехника, атехника азын апроблемақәа ҳамоуп хәыҷык. Ихкааны иоуп, ара арахә ҭалаӡом, ара охрана ацуп, охрана иахьахәлаанӡа аус руеит аҷкәынцәа, иҳахьчоуп, ҳахылаԥшуеит. Агәаҭаратә усурақәа ирыцҵо Беслан Џьопуеи Вараздат Минасиани аҭааит Гал араион. Араҟа «Иаграртәу Аԥсны» захьӡу аилахәыра еиҿкаауп. Аҭыԥан ирымоуп адгьыл иқәаарыхуа атехника. Аҭыԥантәи анаплакқәеи аилахәыреи аус еицыруеит зҵакыра ҭбаау адгьылқәа рҿы. Аилахәыра аиҳабы ианаамҭаз атехника ахьиргылаша ҭыԥ изалырхит, анаҩс ихатә мчқәа рыла ихикааит. В наличии у нас сегодня четыре трактора. Четыре трактора, плюс погрузчики два штуки, вы их видите, вот можете видеть перед собой. Два комбайна, которые перерабатывают не чало, а именно зерно, и отгружается на элеватор. Этот комбайн, мы лично его испытали. У нас есть даже немножко там кукурузы осталось, мы раздавали. Всё уже обработано, всё приготовлено, поэтому ждём апрель месяц и выходим в поле, работаем. Ҳахьа ишсҳәоз, излаҳаҳауала, ацхыраара иҭаху, абри ҳзакәан иақәшәо азинқәа абас инарықәыршәаны иара иҭагылазаашьа абас изакәанны ианаҟалалак, нас иара аҭыԥантәи анаплакқәа, аус зуеи иареи еимаданы аус еицыруарц. Ари рнапала дара адгьылқәа абра иаанкыланы, арендала иаганы, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ахқәа аадырхларц абас абиза хкқәа рымоуп. Даара ибзиа усуп, ҳа ҳадгылоит, нас дареи ҳареи аиҿцәажәара ҳамоуп, ацхыраара ирҭаху ҳрыцхраауеит. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны, ақыҭанхамҩа министрра ирымаз адҵа иазхьаԥшны, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иаҵанакуа анаплакыҩцәа ирылсит, иаҳа ацхыраара ахьырҭаху азҵаараҿы адгылара рырҭарц азы. Мрагыларахьтәи аганахь ҳаан, иаарласны мраҭашәарахьтәи аганахьгьы ҳцоит, убрахь уҩыза аусқәа иҟоу. Ну, иҭҵааны, иара усгьы иаҳдыруеит, аха аҭыԥан иҟоу агәаҭан, нас алкаа ҟаҵаны, аинформациа Аԥсны Ахадара ианроулак, Аԥсны Ахада нас идикылоит ақәҵара, иарбан цхыраару иаҭаху, иахьынӡаҭаху ҳәа. Со стороны правительства, естественно, оказывается поддержка, содействие. И по поручению президента, то, что вот он на Лыхнаште объявил, то, что, да, было 150 миллионов программа, сегодня вот выделяется 500 миллионов, и Бадра Зурабович дал нам поручение, чтоб эти деньги были как говорится, распределены очень рационально и целесообразно. Вот за этим наша задача — это всё проконтролировать и использовать в правильном направлении эти деньги. Консолидация государства, бизнеса и крестьянина. Вот что важно, если вот мы вот этот соединим всё вместе, у нас получатся хорошие результаты и проведётся плодотворная работа. Ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнаго агәаҭаратә усурақәа ирыцҵахоит атәыла амраҭашәарахьтәи ахәҭаҿгьы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц автобусқәа рныҟәара ԥкуп абҵарамза 11 рзы. Ауаажәларратә транспорти амашьынақәа рныҟәареи аанкылоуп Уасил Лакоби Чалмази рымҩақәа рганахьала. Уи зыхҟьаз имҩаԥырго аремонттә усурақәа роуп ҳәа аанацҳауеит ақалақь ахадара. Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала хәы 2025 шықәса, ажьырныҳәа мза инаркны жьҭаарамзанӡа 16 рҟынӡа миллиарди 200 миллион мааҭ ҟанаҵеит. Ари аҩсыз ашықәс аасҭа 24 процент рыла еиҳауп. Абиуџьет ахатә хашәала хәы 10 миллиардк иреиҳауп. Даҽа 5 миллиардки бжаки Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара аҟынтәи иаауеит. Уи сынтәа 52 процент рыла еиҳахеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр Хана Гәынба ашьха қыҭа Ԥсҳәы аусуратә ныҟәара мҩаԥылгеит. Аминистр Ԥсҳәытәи абжьаратә школ аҭаара иалагӡан дымҩахыҵит ақыҭантәи ауахәамеи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы иҭахаз рбаҟеи ашҟа. Ашкол аҿы лара дырԥылеит аҵараиурҭа анапхгареи аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аҵаратә процесс иадҳәалоу азҵаарақәеи ашкол аԥеиԥши. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр ҳаҭааит ақыҭа Ԥсҳәы, Ԥсҳәытәи абжьаратә школ. Аиаша азыҳәан, абас инахароу ақыҭаҿы аԥсҭазаара цәгьоуп уҳәаргьы, ҳара иахьа ҳала иабаз даара ҳгәы иахәеит. Аҭоурых ду змоу аԥсуа қыҭа Ԥсҳәы еиқәыршәоуп школла, иаҭаху зегьы амоуп. Ирыгыз, ирыбзаз ашкол анапхгаҩ иҿынтә иаадыруаз еиқәҳаршәеит иахьа ари акомпиутерқәа, ари ашәҟәқәа ирыгқәаз, ари аурокқәа рыбжьара ахәыҷқәа рхы зларбаша, ахәыҷқәа рхы здыркылаша аспорт хәмаррақәа мҩаԥыргартә еиԥш аҭагылазаашьа рзыԥҵаразы. Даара агәахәара снаҭеит ззанааҭ, зыԥсҭазаара хҭнызҵаз арҵаҩцәа ахьызбаз иахьа абри ашкол аҟны. 22-к ахәыҷқәа ҭоуп ари ашкол аҟны, оумашәа иубаша, ҭаҳцәак еиԥш еидгыланы, амаҭәарқәа зегь рыла иахьибагӡоит ари ашкол аҟны. Ҳҭоурых азы даара акраҵанакуеит ақыҭа Ԥсҳәы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан араҟа ишаҳдыруа еиԥш ицон аибашьра, араҟа иҭахаз аҷкәынцәа рацәаҩуп. Абри аҭоурых мырӡӡакәан иахьа абжьаратә школ аҟны ақыҭа Ԥсҳәы аҭыӡқәа ирҳәоит ҳаԥсуа жәлар ирхаргаз ҳҭоурых. Ари аҭоурых амырӡразы даара акраҵанакуеит. Иахьатәи ҳааира иалҵшәахоит, абраҟа арҵаҩцәа ргәаҳәара ҳаҳаит, абри ақыҭа иҭоу ахәыҷқәа иҟоуп рхыԥхьаӡараҿы зынӡа Аԥсны ақалақьқәа зымбац ахәыҷқәа. Уи, нас, аҭагылазаашьа уадаҩуп азыҳәаны, ҳара ҳаплан иаҳарбеит аӡын анаҩс абарҭ ахәыҷқәа рзын еиқәҳаршәарц Аԥсны егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа, ақалақь, ҳҭнықалақь, егьырҭ ақалақьқәа рахь аныҟәарақәа. Убри аҵара аминистр ахахьы иагоит, абри ашкол иаҵанакуа ахәыҷқәа зегьы Аԥсны ҳҭнықалақьи егьырҭ Аԥсны аҳәынҭқарра ақалақьқәеи дҳарбартә, ирбартә еиԥш алшара рзаԥаҳҵоит. Аидара мҩангага машьына амца акит Анхәа лыбз ҳәа изышьҭоу ареспубликатә мҩаду араион аҟны. Аҭыԥ ахь инеит амца арцәаҩцәа, амашьына блит, аӡәгьы ааха имоуӡеит. Амҩа ианыгоуп, амашьынақәа рныҟәараз ԥырхага ыҟаӡам, иҳәеит Спутник ииҭаз аинтервиу аҿы аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба. Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит. Иазгәаҭатәуп ахыбра аҭоурых-культуратә ҭынха ишаҵанакуа. Убри аҟнытә аргылаҩцәа имҩаԥыргеит ареставрациа. Ари ахыбра ақәра ду амоуп. Еиуеиԥшым абиԥарақәа 70 шықәса инареиҳаны абраҟа ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаауан. Усҟангьы иахьагьы абраҟа аус руеит здырра ҳараку аҳақьымцәа. Аха абри аамҭа иалагӡан абраҟа мҽхакы ҭбаалатәи ремонттә усурак ҟамлацызт. Уажәы уи инапаркуп, аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Иахьа абра ҳаҿуп аусура ахыб, Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы. Ара ус аремонт ҟарымҵеижьҭеи 70 шықәса рҿынӡа иҵоит. Аҩныҵҟа зыҟоу жәбоит, хыблагьы уигьы иаарласны иалалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахыб уажәы аба 1600 метр аҿынӡа ахыб ауп. Аҳәынҭқарра аԥара шәоит, 16 миллион аҿынӡа ақәнаҵоит. Амш иҳаамҭар даҽа хымш-ԥшьымш рыла абра ҳалгоит. Усгьы абра зегьы ҳаԥсахт, аԥенџьырқәа рызегьы ҳаԥсаххьеит. Агәыӷра ыҟоуп, ахыб аԥсахра ашьҭахь аусурақәа ирыцҵахап ҳәа. Ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаарц иахьнеиуа аҳақьымцәа руадақәа рҟынгьы. За время её существования такого масштабного ремонта, как сейчас, вот нам сегодня делают крышу, полностью заменили кровлю, не было. Но мы очень надеемся, что сделают и фасад здания, и внутри коридоры наши. Уже как-то мы стараемся, чтобы здесь и тепло было. Поменяли нам окна. Благодаря этому у нас в коридорах стало теплее, стало уютнее. Но если бы здесь был ремонт, было бы ещё лучше, конечно. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва жьҭаарамзазы имҩаԥысит амилаҭтә чемпионат «Абилимпикс 2025» захьӡу жәларбжьаратәи аицлабра. Иара рзырхоуп зылшарақәа ԥку аҿарацәа, уи иалахәын Аԥснытәи акоманда. Дара ртәылахь ианыхын ҳәа ацхыраара рызҭаз ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥеиԥш» акоманда аофис аҿы еизыргеит аҿарацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амилаҭтә чемпионат «Абилимпикс». Ари аҟазара, апрофессионализм иазку жәларбжьаратәи аицлабра рзырхоуп зымахеи зышьахеи еибгам аҿарацәа. Уи ахықәкы азанааҭтә ҵара аиура, уи ахырхарҭаҿы амҩақәҵара. Уаҟа аԥышәа уоуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: ароботтә техника иазкны, афотоҭыхымҭа, афлористика уҳәа жәпакы атемақәа. Жьҭаарамза Москва ақалақь аҿы имҩаԥгаз жәларбжьаратәи ачемпионат «Абилимпикс» аҿы алшара рыман рхы адрыԥшырц зылшарақәа ԥку аԥсуа ҿарацәа. Данила Арсҭаа дыруаӡәкуп уи иалахәыз, иара иаҳзеиҭеиҳәеит иарбан цәаныррақәоу изыннажьыз ари аицлабра. Сара сҽаласырхәын Москва имҩаԥысуаз ачемпионат «Абилимпикс». Ари ачемпионат «Абилимпикс» имҩаԥысуеит 10 шықәса инареиҳаны. Сара иаласхит акомпетенциа фотографа, ҵыԥхгьы сынтәагьы даараӡа ибзианы схы аасырԥшит ҳәа сыԥхьаӡоит. Уахь ахьынӡаҟаз ирацәаны аҩызцәа ҳаԥшааит, ҳрабадырит, ирацәаны аиҩызара ҳабжьаҳҵеит. Ҳара агәыԥ ҳамоуп, «Акзаара» ҳәа хьӡыс иамоуп. Ҳхәыҷқәа, бжеиҳараҩык дара ҳхәыҷқәа ракәын иалахәызгьы, ҵыԥхгьы сынтәагьы. Анык лаҳасабалагьы сыҟан, сара схәыҷқәагьы алахәын, ҵыԥхгьы схәыҷқәа руаӡәы аиааира игеит. Ҵыԥх ианнеи, зынӡа ишазыҟаҵамызгьы, баша иахьцозгьы шырзымдыруазгьы, хҭыԥк аиааира ргеит. Сынтәа иаҳа хәыҷык ирдыруан, избанзар иқәгылахьан, ирбахьан. Иаҳа имшәаӡакәан рхы мҩаԥыргон сынтәа ҳаԥыхьаҟа. Иҵегь хәыҷык ацхыраара раҳҭар, иазыҟаҳҵар, сгәы иаанагоит, иҵегьы ибзианы рхы аадырԥшырц. Зыхьӡ ҳәоу аицлабра амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит Апрезидент иплатформа Урыстәыла атәыла алшарақәеи Урыстәыла аҵара министрреи. Убас шықәсык аԥхьа дара ҳара ҳҵара министррахь ааԥхьара рырҭеит Аԥснынтәи фҩык зылшарақәа ԥку аҿарацәа алахәхарц азы. Усҟан ицаз ахәыҷқәа аԥхьахәтә ҭыԥқәагьы ргеит. Уаҟагьы иаанымгылаӡеит, ҩаԥхьа ари ашықәсазы еиҭа рхы аадырԥшырц рыӡбеит. Сынтәа адгылара рырҭеит Аԥснытәи ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥеиԥш» акоманда захьӡу. Аԥснынтәи инеиз акоманда иалахәын 16-ҩык. Исҭахуп абарҭ шәара шәҭаацәарақәа иҭабуп ҳәа расҳәарц. Абри иахьеи уахеи ишәысуп. Шәахьцо шәеицлабрақәа рҿы есымша аӷәӷәара шәырҭоит. Ҳара излауала, излаҳалшо ала ҳшәыдгылаҩуп, џьара иахьахәҭоу, иахьаҭаху, ҳабжьы ҳаргарц ахьаҳҭаху, шәмаашьан иҳашәҳәала, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, аманшәалара шәыцзааит наҟ-наҟтәи агәабзиара ацны, абас аихьӡара бзиақәа ҳзаажәго Аԥсны. Аԥсынра ахьӡ ҭыжәго наҟ-наҟ аманшәалара шәоуаат. 25, 30 шықәса анырхыҵлак, арҭ аҭыԥ рыҭатәуп, аусурҭа рыҭатәуп, апрофессиа рыҭатәуп, азанааҭ рымазароуп. Рхы зланыҟәырго иаҳҳәап, рҭаацәагьы быргхоит. Саҭамыз, нас, зыдунеи зымԥсахуа аӡәгьы дыҟаӡам. Абас иахьа иҟоуп аҭагылазаашьа Аԥсны. Нас, абарҭ зегьы аҭагылазаашьа рыҭаны аусурҭа рыҭ, даара ихазыноуп шәызҿу аус, Анцәа шәиныҳәа. Сынтәатәи аицлабраҿы аҿарацәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа рымгазаргьы, ирылшеит рхы ибзиан аарԥшра. Дара ирылахәын аусутә еиԥыларақәа, аспикерцәа раҳасабала апрезентациақәа рыла рхы ӡырыргеит, рԥышәа еимырдеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп иааиуа ашықәс азы еиҭа ари ачемпионат алахәхара шырҭаху, аха ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи рыдгылаҩцәеи ирҭахуп ари азҵаараҿы аҳәынҭқарратә дгылара рымазарц. Ҳкомандаҿы иалахәын астудентцәа иҟоуп, иалгақәаз иҟоуп, аҵара иурҭа иалгақәаз анацәа иҳацын, нас абри благотворительная организациа ҳәа реабилитационный центрқәа иҟоу асаркьал аиҳабы, иакзаара аиҳабы Тимур Ҷанба дҳацын. Ҳара ҳкоманда даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, зегьы ҟарҵеит, даҽазнык ҳалахәызарц иаҳҭахуп, иаҳа-иаҳа иалаҳгалар ҳҭахуп аҿаргьы ахәыҷқәагьы. Ҳаԥхьа иаҳзышьҭоу даара аус дууп, аҳәынҭқарра иҳацхраарц иаҳҭахуп, избан акәзар, абас еиԥш иҟоу аҿареи ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп ацхыраара зҭаху. Наҟ-наҟ аусурагьы аганахь ирыцхраатәуп, нас аҵара аганахьгьы ирыцхраатәуп, алшарақәа ирымоуп, шәҳацхраарц ҳҭахуп. Ачемпионат Абилимпикс иалахәын Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи 100-ла зылшарақәа ԥку аҿарацәа. Аԥснытәи акоманда уахь иахьалашәаз гәадуроуп аҿарацәа рзы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Абҵарамза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс Аԥсны ҽынла 16-21, уахынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.